Puilano jotono no kha kaham, Tripura Mothani wngwi tei ani sak baithangni wngwi. Tini norokni bwskango kisa ang kok sanani bagwi ma nukjakha. Tamni hinba je TTADC ni thanai 17 tarigo je ruling government tongmanai, Left Front ni bongni miyat paimani yagulo obono twiwi kwbangma political party tei bibhinno NGOs rokno twiwi je kokrok salaikha ebong bubagrano twiwi bibhinno borok je kok saka, omono twiwino ang kisa tini kok sanani hwnwi nokni bwskango phaio. Hingkha ang puilano sanani naio je bubagra tabuk kaisa non political organization Tripura no twiwi bo chini dophani samung tangwi tongo, dophani biyalo kwlai tongnai rokno, jara mwchaya wng tongnai ba bibhinno wngkha o kwlai tongnai rokno bo tini samung tangwi tongo borokni bagwi. Tabuk ani kok wngkha, oro tini kok kwsamani wngkha mo je thanai 23 tarigo, 23 tarik May, o salo nini TPF ni wngwi je chini bukhuk Patal Kanya Jamatia tai bini ojama rokno twi governor ni thani kaisa deputation rikha. O deputation no bo kaisa proposal rikha, jehetu TTADC omo chi indigenous people rokno ni bagwi se khajakmani ba. Hekai oro indigenous people ni hoiteno, bishes koira jotoni no khasuksa, jotoni no mokol ni muktwi hai chini wngkoni. Kai chini mol mol o hano naikolwi phainai chini bubagrano aro jodi administrator khaikha hingkha kai chini dophani samung tangthini o ba chini borokni dukho kosto wansukthini o bo kaham kai tolwi manani, kai samung tang manani hinwi bo kaisa proposal rikha. Kai o proposal rimani yagulo bibhinno borok bibhinno kok sanani chengkha. Eka omono rwgwino ang kisa kok sanani, ang miyabo bubagra bai bibhinno issue no twi, Tripura hasteni bibhinno issue no twi ang kok sakha. Tamni hinba chwng je bororok bubagrano twiwi rajnotik thwngnani naio, ba bono issue khlaiwi bibhinno kok hamya sanani naio, aboni protibad chwng khainani chini rights tongo. Kai aboni bagwino ang tini o kokno no sanai je chini bukhuk Patal Kanya Jamatia jeta samani, bo kaisa proposal rimani abo sangbidhanik da osangbidhanik ni borok proshno ya. Bini rights tongo, bo jekunu borokno governor ni thani o proposal rinani bini rights tongo. Jodi chini bukhuk Patal Kanya Jamatia 23 tarigo je deputation rimani, omo jodi osangbidhanik wngwi tongkha hingkha kai, thanai 14 tarik May o kaisa regional party ni torof theke governor ni thani deputation rijakha. Hingkhe borok bo a deputation no tin jona borokni mung borok propose khaikha. Even khoroksa minister, tribal welfare minister no ADC ni in charge rinani bagwi borok saka. Khe kok wngkha mo, jodi Patal Kanya Jamatia TPF ni okrajwk bini samani abo jodi osangbidhanik wng tongkha kai 14 tarik May o je regional party ni bororok tin jona borok je mung prostab rimani abo khe sangbidhanik na osangbidhanik? O kokno khai borok tangwi miya borok 26 tarik May press meet o khai tangwi o kokno khai borok saliya, clear khailiya. Borokni proposal jodi sangbidhanik nangkhai chini bukhuk Patal Kanya ni proposal khai tangwi sangbidhanik wngya wngnai. Ar bukhuk Patal Kanya ni wngkha proposal jodi osangbidhanik wng tongkha kai bongni proposal bo tangwi osangbidhanik wngya wngnai. Oro borok article wngkha 16, Sixth Schedule ni provision 16 ni 2 o wngkha saka. Abo governor jekunu borokno, jekunu wngkha bo bono appointment rimano, jora paikha hingkha kai bono paimano, abo bini sangbidhanik khomota tongo. Bo sabno rinai riya abo wngkha governor bo sak baithangno wngkha mano. Hoito je ruling government tongo borokni bisingtwi khe proposal rohorkha kai abono bo bibechona khai kebono bo administrator bo appointment rimano. Abo bini rights, abo sangbidhanik bini khomota tongo. Haikha kai nwng norok to 14 tarik kaisa regional party to dabi no khai haikha. Kintu bongni abo borok sabni mung rikha to borok press meet o saliya. Sakai chwng clear khaima khamo. Aro tabuk je administrator GK Rao no rimani bini mung to tongkha kwrwi. Haikha khe governor borok no wngkha khailiya. Kai tabuk kok wngkha je bubagra ni mung prostab khaima bai abo to osangbidhanik ya. Haikhe bo bo khoroksa o ha ni no, bo chini bubagra, bo administrator wngkha khe le tam khoti tong ba? Obo phano bubagra naiya, bo administrator wngna bo naiya. Bubagra no bibhinno somoi bibhinno rajnoitik dol rok hoite saka, bono MP swlamna bo saka, thangnai Bidhan Sabha nirbachon ni swkang bono Chief Minister ni eko khlainani offer bo rijakha. Bibhinno babe bono offer rikha, kintu bubagra abono kono offer no phano bo receive khailiya, bo yachakliya. Omono karwi bo bibhinno borok bibhinno jorao kok tisakha, puila jati ulo party, bubagra tabuk borok ba bibhinno kok tisakha. Khe bubagra omono proof khaikha, puila jati ulo party, jokhon NRC case no twiwi bo Congress ni president tongphuru, nwng NRC case withdraw khaidi, athe Congress ni president yakardi hinwi saphuru, bubagra srai srai no saka, ang puila jati ni kokno uansuknai, ulo se party ni. Aboni bagwi no bo Congress ni president ni post yakarwi ri rikha. Bo NRC case no nwng tabuk bo continue khai tongo. Corona virus o bemar sitra phaiya hinkha kai tini to wngkha wng thangkhamu, tamnani aboni rai wng thangkhamu. Ekta chwng wngkha mankhamu. Kai tini jara bibhinno issue no twi je kok sanai, bubagra no twi kok sanai, indirectly jara kok sanai, directly jara kok sanai. Hinkha kai borok uansugwi naithun, sabo dophani bagwi sacrifice khaikha. Je regional party bororok tini sao dopha hani bagwi chwng tongo, thwi rinai, onek kisu khainai hinwi sanai. Tini khomotao phaimani 2.5 bosor kai thangkha. Mukumu tamo tong, tamo mari tong. Onek kisu saka, Khumulwngo je dino Tripura ni assembly achugo, a dino puila assembly achukmani dino sajakha, Khumulwngo medical college wngnai hinwi. Kintu tini Khumulwngo 2.5 bosor lai thangkha, duita budget laikha, kintu tini khoksa rang aro chini sanction wngya. Tangwi wngya. Omo o kok rokha borok tangwi saya. Ekai tabuk kok wngkha ani wngko je tini jera o bubagra no wngkok je khaiwi je kok samani, mane twi je kok sa banglaimani ba bui bibino salaimani, omoni bebsa bo ang tai kisa sanani muchungo je regional party tini asangbidhanik chini PK Jamatia ni kokno asangbidhanik proposal hinwi saka. Ang borokno swngna muchungo tabuk je village committee je tongmani, o village committee to tabuk elected member tongo, left front ni phano supporter phano wngthok ba INPT ni supporter phano wngthok ba jekunu supporter phano wngthok. Hwnkhe borok committee, village committee tongthok twi, bahai khe borok committee kaisa khai jur khlaiwi ADC rogo tabuk eko village committee rogo borok bahai porichalona khlai. Borokni to block o thangwi bo bongni seal soi nangya. Borok bahai khe khaikha, abo ki sangbidhanik na osongbidhanik? Omo borok clear jodi khlai kha hwnkhe chakhamu. Borok actually jara sangbidhan ni somporke poriya, gyan kwrwi, knowledge kom, chorcha kwrwi, omtwi borok rokno omtwi osangbidhanik ba omtwi sangbidhanik kok siyawi kok sao. Borok mono clear khainani uchit. Tamoni hinba songbidhan ni somporke onek kisu chwng porinani, study khaina nango. Jodi nije Ingreji wngkha swijakno bujiya hwnkhe abono Kokborok khlaiwi jodi saka hwnkhe khai chao. Tamoni hinba siya khe khai bui sinaini thani kaham khe Kokborok bai khe swinadi, ekhai Bangla bai phano swi porikha hwnkhe khai chao. Oro je article ni kok saka 16(2) ebong 14(3) o tam tong pori naidi, buino pori ridi. Ar ADC ni je ekjon cabinet minister no in charge nani, je bishesh kore tribal welfare minister no, omo wngkha mo je tribal welfare minister no ADC no to naikolwi tongo, bo nodal bo minister. Hingkhe kai aro to bono tai alada khe special bono to tai in charge ni ghosna na nangya bwle. Actually, tribal welfare minister ba jara tabuk o kok sai tongnai borok bini power no se play khainani ringya. Bini power jodi bo play khainani kwrwng hingkha kai borok omono khlai mankhamu. Je o kok rokno borok sagla khamu. Omo borok lasi thai kwlai o kok rok samani belai kheno lasinani thai kwlaio. Hai aboni bagwino ang sanani naio, jara saimaya wngkoya borok se omtwi kok sao. Oro PK Jamatia je samani omorok thikno tongo. Eka aboni bagwi PK Jamatia chini bubagra mungno je administrator khlainani bagwi je proposal rimani, aboni bagwi TPF tai chini PK Jamatia no ang belai kheno kha kaham yapharo. Jodi bo chini bubagra administrator wngnani muchungya, bo miya bo ano saka, eka kai clear je bubagra administrator ADC ni wnglak, ebong chwng bo bono support khaio Maharaj je ADC ni wngko je administration wngthung chwng bo naiya. Kai tabuk ang tei kisa kok sanani naimani hingkha kai koyek din age mane thanai 5 tarik April 2020 o Sendon potrika o kaisa kok kwsaka, tamo pahare jigasa puila jati ekhon koi hinwi. Omoni against o chini wngko Advocate Arup Debbarma case kaisa file khaikha miya wngko o thana o. Hwnkha kai omtwi rok bo chini bubagra administrator wngnani muchungya, bo miya bo ano saka, hwnkha kai clear je bubagra administrator ADC ni wnglak, ebong chwng bo bono support khaio Maharaj je ADC ni wngko je administration wngthun chwng bo naiya. Kai tabuk ang tei kisa kok sanani naimani hwnkha kai koyek din age mane thanai 5 tarik April 2020 o Sendon potrika o kaisa kok kwsaka, tamo pahare jigasa puila jati ekhon koi hinwi. Omoni against o chini wngko Advocate Arup Debbarma case kaisa file khaikha miya wngko o thana o. Hwnkha kai omtwi rokno chini bubagrani against o, o Pottasa Tripura hindi, hwnkha kai nini Sendon potrika hindi, ba bibono potrika rok omtwi no kai tongo. Puila jati, ulo party, ekhon koi rok hinwi kwbangma kai tongo. Hwnkhe ei somosto conspiracy eker por ek bubagrani mung tong. Bubagrano tangas target. Bo tabuk rajnoitik bektitto ya. Bo kaisa ekta non political organization twi se tongo. Bono tangmasa target ma khaikha. Joto party tang bono target khai. Tamo tong bubagrani thani. Bubagrani thani omono tongo. Bubagra chini dophano hamjago. Chini dophani dukho kostono bo bujio, naio, khwnakai kha yokjago. Osusto kwlai tongnai rokno twlangwi chikitsa khlaio. O phatarni phainai rokno mai mwchai wng tongkha, lamao hordi borok bwchai thangwi mai chario, mai bagwio. Rang kwrwi wng tongkha, chwng nok bara ri maya hwn khna kai bo rang ri ri hojao. Omono bubagrani dos, o chini dophano hamjakmano chini bubagrani dos. Aboni bagwino chini bubagrano bibhinno rajnoitik dol, bibhinno wngkorok motharok tabuk mokol kiyorjak tongo, mokolni phon wngjago. Sutrang chwng aborokno mangkonai. Ang sanani naio je regional party tini bibhinno somoyo chini dophani borokrokno kok saka. Tini 2.5 bosor borok kunu khlai maya. Tini Tripura land ni kok saka. Tini wngya. Tini borok high power committee o tamo rikha. Territorial Council bongni je memorandum submit khaimani 35 number dabi o tamo tong. Pori naila bongni a je dabi ni boi je memorandum copy ani thani tongo. 35 o tamo tong. Borok Territorial Council sano Tripura land sanya. Kai omo simiya borok agi saka NRC case chwngbo khlainai. CAB case chwngbo khlainai. Khada khlaikha, borok khlaiya. Sutrang borokno tatal saka hwnkhe chini lukurok oroi poroi wngo. Jahate chini bororokno oroi poroi khaiya twi. Ang borokno koijao, norok tatal kok ta sadi, chengra kok ta sadi. Saka hwnkhe chini bororok oroi poroi wngo, aborok khaimani chaya. Jodi rajniti khainai khe kubui kokno sai khaidi, manmani kokno no khaidi, jetai ri mamani chwng ri mano abono khlaidi. Kintu chwng 2.5 bosor wng thangkha, tini kunu mukumu nukya chini dophani. Tini Madhab Bari Chomoni bo chini bororok CAB case wngkha no CAB bill no kasunani bagwi andolon khainani kokjakha. Bwthar aro thwiliya Ishorni khairokmani bini wngkha mani naikini bai. Kintu Madhab Bari je koknai, je daginai, tini nwng dophano hamjaknai, hano hamjaknai, nwng tini khoroksa a daginai no tini suspension khlai maya, montri sobha tongtwtwi. Omono hai lachimani tamo tong? Moni hai lachimani tamo tong sadi, dophani kok sawi minister wngmani pore khoroksa chini dophani borok paanch soi jona no kogwi khiklai rimani yagulo khoroksa police officer no suspension khai maya daginai no. Omoni sai lachima kotor tamo tong? Tini chini bororok kokjakha, jekunu wngkha hingkha khe no Khumulwng hospital o thango. Kintu nwng 2.5 bosor khomota wngkha, tini Khumulwng hospital no tangwi kotor khaijakya, tini aro X-ray machine kwrwi, tini jekunu wngkoni, wngko kwrwi, tangwi kwrwi. Norok khomota phaina naigwla onek kisu kok saka bwla, tabuk tangwi koi maya. Ar tabuk khai khomota 17 tarigo, left front ni khomota paithamani yagulo tabuk khai sub zonal, zonal rokni khomota committee rok khalainani se kok sai tongso. Tiprasani kok kaisa saliya. A Khumulwngo medical college khuluknai kok khai pogwi se thangkha. Dophani kok khai pogwi se thangkha. Khomota se. Omo simiya, sana nungani kisu tongo. Mairum bak thelai tini bo, o je tabuk, o corona virus ni mairum baklai tini bo, kwbangma jaga o tini ani, ano phone khai sao. Ani elaka o ni kokno ang sawano. Chwngbo ani family no hai, chini family no hai teibo chwng rikha, kwbangma no, 10 kg khai tai som rok bo chwng rikha. Maharaja ni wngwi bo ang ani elaka o bakha. Kintu jara bui bangnai, buini regional party rokni bangnai rok phaiwi chwngno sapaio. Chwngno balteng tang sujak bai 5 kg khai riwi hwn samani nogo thang sumani 3.5 kg se wngo kaka. Chwng 3.5 kg se mano. Omo simi ya, mairum kaham to, mairum kaham bai hamya no sapulwi riwo, ani elaka no riwo. Mairum paiwi bazarni kaham bai hamya no sapulwi abono riwo. Onek Tiprasa abono wngkoi maliya, chai maliya. Abono tamo khaikha borok chuak bokha pho. Chuak bwtwk songwi phalkha abono chai maya hinwi. Omtwi gothona rok tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng lachinani nango. Hwnkhe tini borok dophano bwswk khaikha khaiya, kintu khomotani bagwi tini buphang toto bak hai srabwi tongo. Sabono srabwi tong? Je borok chini dophano sokomornai hin tongnai, je party chini dophani hamya, kaham nai maya, amtwino borok tini khomotani bagwi buphang toto bak hai srabwi tongo. Abono kaisa kok tongo chini dophani agio je chorda han kha hinwi. Jara dophani kok sanai, hani kok sanai, tini borok tamo wngkha? Sutrang chwng abono kaham khe bujina nangani. Hingkha kai tai ang tamo sanai, omono chwng je bubagrani chini je agenda, chini Tipra Mothani agenda tongo, chwng bwskangni salo chini agenda twino chwng samung tangnai. Bubagra tabuk jodi gari gura ba plane rok choli khai daktino phaina ano miya saka bo. Ang kha khlaio, bubagra phaimani pore chini kwtal khai chobani bwtang saklainai, chini samungni bwtang saklainai, chwng bubagrani kok baino chwng cholinai, hingkhe bui oroi poroi jeswk phano khainani bagwi chwngno kok sai tongthun, chwng oroi poroi wngyawi, bibranto wngyawi, chwng bubagrani dik nirdesona baino chwng bwskangni salo samung tangwi thanai, chwng kebono bo kiriya. Chini bubagra je sao, chwng arono thangwi jati kwlai lainai, ebong chini dophano jototuk pare chwng wngkha khainai. Hingkhe tei kaisa kok wngkha, tabuk ang paithago omo kisa sanani nang tongo. Tamo hingkha kai, tabuk phatar hao chini borok rok kwbangma kwchajak. Chini bubagra onek chaitok kha, ang nije bo onek kisu chaitok kha. Kai kisu kisu borok no twi phaikha. Sadharanto e-pass maini bagwi se tabuk chini borok rok phai maya, Bengaluru ni phai maya, Kerala ni phai maya, Delhi ni phai maya, Mumbai ni phai maya, Manipur ni phai maya, ba kwbangma jagao tabuk Hyderabad rogo kwchajak tongo. Hingkhe jeta dophani borok ni kok sanai, dophani kok sanai, hani kok sanai, o e-pass ni beparo khai borok tangwi kaisa phano kunu khai maya. Ani thani miya video kaisa record tongo. Omono bo jodi ang jara eko rokno koijao, jara media rokno, norok bo abo tamwi rimano ang nong thani rohornai. Hingkha kai norok abono tamwi bo rimano je ekjon dophano hamjaknai minister bai kaisa borok Bengaluru da borok tongnai kok salaimani, Kerala o da borok tongnai kok samani, aboni record rok tongo, norok khwnai naidi, tatal da sa kok. Omtwi khe bibinno jagani report ang sal brum brum manwi tongo. Hwnkhe borok dophano no aswkno hamjak tongkha kai, dophani bagwi aswkno uansugwi tongkha. O chikon sasa samungno, o e-pass kwchai tongmano tangwi borok clear khai ri maya. Aro borok mai mwchaya, aro nok bara ri maya tikhlai rijago. Bibinno rail station o bo tongwi maya, khungkolai mano. Ka bubagra no aswk saichung non political organization tongwi samung tangma kha kai nwng minister tongtwtwi, MLA kwbangma tongtwtwi nok tangwi tangwi maya. Dophano hamjak tongkha tabuk norok borok, borok kwmai tongtwtwi tangwi, tang nong khorang khwnaya. Aboni bagwino ang sanani naio je chwng dophano bukhuk bai simi hamjakma bai wngya, chwng kha bai se hamjakna nango. Dophani dukho kostono chwng kha bai se uansukna nango. Boni kokno chwng khwnanani nango. Khe aboni bagwino ang Tipra Mothani joto samung tangnai takhuk bukhuk jotono no ang koijao, norok buini kok bai oroi poroi ta wngdi, buini kok bai kha ta baidi. Chwng bwskango chini bubagra phainai, bubagra choba bwtang saklainai, chini bwskangni samung bwtang saklainai. O samung bwtango chwng jotono thansa khlai chwng bwskango agogwi thanai. Hwnkhe kai omono. Kaisa swngmung. Norokni je Tipra Mothani bisingtwi GK Rao no ADC ni barja rwjakmani no ba, norok support da khlai tei bahai khe khlai khe tei bwchakkhungno abo norokni tamo tong norok Tipra Mothani bisingtwi? Omo wngkha government ni abo wngkha iko governor ni bini power tongo bo jekono borokno. Tei tamo hingkha kai ang o kokno yamorok yachagwi sanai chini PK Jamatia samani, jehetu TTADC mo Tiprasarokni bagwi se jehetu ha khawi rijakmani, bera riwi rijakmani ba. Oro jodi Tiprasa khoroksano, jesano phano, chini bukung barano Tiprasa Tipra hani borokno jodi administrator ri thang khai, bo chini Tiprasa rokni dukho kosto bujinai, hwnkhe bo oro thangwi pahar elaka rogo thangwi nukjak, je chini borok mai mwchaya bwtwi khai, twi ma nwngya bwtwi khai, bises khe ADC amchaini dukho kosto no bo bujiwi samung tang manani hwnwi ang bo kha khlaio. Aboni bagwino chwngbo dabi khlainai je Tipra Mothani wngwi je khoroksa Tiprasano no administrator khaiwi tai kaisa committee ba advisor committee kaisa khai rina nungkho, ba aro bibhinno political party ni borok rokno bo jodi tongkha hwnkha khai borok wngnani muchungkha borok committee ni member khlai rina nungkho, omo chwngbo naio. Hambai.